Aktibo apimasa ti First Ifugao Provincial Mobile Force Company iti nagsinarno nga aktibidad para iti proteksyon iti aglawlaw iti dua nga ini ti Ifugao. Ti RPSB team ti First Ifugao PMFC kadwa dagiti opisyal ti Barangay Baang Hunduan ganda dumapay a volunteers ket nagtitinulong iti pananglinis iti daytoy a lugar. Tarigagit aktibidad a mapagtalinaed a natalged na salunat ken urnos ti nasawa komunidad. Dagiti met kamang ti 3rd Maneuver Platoon kabinadang dagiti opisyal ti Panuptuban Barangay Local Government Unit ken Asipulo Municipal Local Government Unit ket nangisangkat iti tree planting activity. Aktibidad adakkel ang makatulong para iti preserbasyon iti nakaparsumaan. Kastamot amay panamnama iti nasalsalun at may aglawlaw para kadagiti sumaruno a henerasyon. Pudno unay nga wan ka paris ti ragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad.